ومن اغتسل للجنابة فليفض الماء على بدنه مرة أخرى على نية غسل الجمعة، فإن اكتفى بغسل واحد أجزأه وحصل له الفضل إذا نوى كليهما، ودخل غسل الجمعة في غسل الجنابة. Dan bermula seseorang yang telah mandi ia bagi janabah, maka hendaklah menuangkan ia akan air di atas badannya pada kali yang lain di atas niat mandi Jumat. Uroe Jumat na geusunatkan manoe. Lheueh nyan na geusunatkan beureusoh tuboh malam Jumat. Watée ka meusapat dua boh manoe ateueh sidroe-droe ureuëng, saboh wajéb kareuna janabah, saboh sunat kareuna uroe Jumat. Nyan cara manoe nyang peurtama, manoe janabah ilée. Ka abéh rata ié untuk janabah, taplé sigoe teuk untuk manoe Jumat. Manoe hana leuga, cuma plé ié nyang leuga. Cit meunan. Hai makna manoe kan buka pakaian. Biasa pakai pakaian manoe. Nyan meunyoe nyang na pakai pakaian manoe, nyang hana pakai, ka keuh pakai pakaian jén. Tanyoe kan kali tabeuet jeuet buka aurat watée sidroe, walaupun hanya bacut sagai peureulée. Contoh boh bak kurab. Contoh manoe. Bahkan manoe geutuléh lam kitab. Keu contoh dibuka aurat. Ka keuhinan lantaran kiamat katanya. Yang penting ka na soe tanggong. Manoe sigoe dengan arti buka pakaian, biasa pakai pakaian untuk mandi, sigoe cuma plé ié dua goe dan niat terpisah. Untuk manoe janabah kali pertama, rata ié, lheueh nyan kali kedua untuk sunat uroe Jumat. Inoe hana gajah peugah pakai-pakai sabun, pakai hana ka teupeu dum nyan. Yang penting rata ié. Maka jika dipadai ia seseorang dengan mandi satu kali, sigoe ju plé ié niet ban dua peue, janabah dan Jumat, niscaya memadai ianya satu kali mandi akannya seseorang, dan hasil baginya oleh kelebihan Jumat. Manoe junub na kelebihan? Biasa tanyoe, nyang keu ka nyata watée tatanyong na soe seuôt. Meunyoe beuet peureulée hana nilai. Nyang le nilai pada buet sunat. Pakon syarak komentar kureueng bak peureulée, karena ka geupike lé syarak ata peureulée pun ata komentar teuma. Han jeuet hai peubuet. Nyang peureulée komentar buet sunat, nyoe hana teuga tapeugah pahala, bré bak ipeubuet. Kon berarti buet peureulée pahala jih kureueng. Rayeuk cit pahala buet peureulée. Jadi fadlu nyoe menurut lahé bandua berhasil, tapi meukait apabila niat seorang akan keduanya janabah dan Jumat. Berarti jeuet beusyarikat niet antara peureulée dan sunat. Dan masuklah mandi Jumat dalam mandi janabah. Karena rayeuk janabah fardu wajib, Jumat sunat. Jadi geupeutaleueng, geupeutamong. Berarti tata cara nyang phon bunoe pisah. Pisah peue? Pisah buet. Plè ié dan niat. Nyan satu pendapat nyang han meumada satu kali mandi untuk dua. Maka untuk khuruj daripada khilaf, geupeugah teuk cara nyang pertama. Plè ié untuk janabah ka rata, plè ié lagèe teuk untuk Jumat. Nyang pendapat nyang kedua, dasar di ateueh jeuet peusapat. Dan sungguh masuklah sebahagian sahabat kepada anaknya, padahai sungguh mandi ia meurumpok ngon aneuk ka lheueh manoe. Nyan meunyoe masuk, ho masuk, masuk kamar. Ho nyang masuk laju. Meurumpok maksud jih ngon aneuk ka lheueh manoe. Maka bertanya ianya, bang sahabat bagi nyan aneuk, "Adakah bagi Jumat?" Maka menjawab ianya aneuk, "Bukan, tetapi untuk janabah." Maka berkata ba'd sahabat, "A'id ghuslan saniyan, ulangi olehmu mandi kali kedua." Nyan pertanda keudali neukalon buet sahabat cit geucok keudali. Lam padub uroe nyoe le that keudali buet sahabat. Untuk menguatkan kadang-kadang geutanyoe ragu. Na meungon-meungon ngon awak cam mata uroe kadang menggunakan ayat ngon hadis saboh kon. Nyoe jameun hana malée-malée antara ayah ngon aneuk. Aneuk ka lheueh manoe uroe Jumat, geutanyong peue ka manoe nyan, Jumat peue janabah, janabah. Geumanoe tiga teuk. Pertanda sangat dituntut oleh syarak untuk manoe Jumat. Dan di riwayat orang akan hadis tentang manoe Jumat, ala kulli muhtalamin, di atas tiap-tiap orang yang bermimpi. Nyan pih mimpi hinan maksud jih meujunub. Nyan mungkin geutanggong teuk manoe nyan kepada wajib. Na kata-kata wajib nyan? Hana. Ghuslul jum'ati wajibun ala kulli muhtalamin. Nyoe pih kitab nyoe di dalam, di luwa hana. Meunyoe lagée di luwa, susah bacut bak taboh makna. Diriwayatkan akan satu hadis tentang mandi Jumat ala kulli muhtalamin. Tentang manoe Jumat pun beuna meulumpoe. Karena na geubantu di dalam, tacok laju lagée nyan. Na kata-kata wajibun. Tapi gura cit meunyoe nafi, adakala manoe laju. Di riwayat orang akan satu hadis mengenai mandi Jumat. Dianya mandi Jumat itu, peue masalah geutanyoe kah? Ka hék tabeuet geuboh-boh geuti-geuti laju geutanyoe ka jeuet disit. Asai ka meukarat-meukarat lagée nyan laju. Bék hék that tateumiké. Jadi secara zahir hinan wajib. Karena na kata-kata muhtalam, muhtalam nyan bék taboh makna jameun, makna jameun sabe meulumpoe. Inoe na penyebab janabah, boh meulumpoe, boh istimna, boh wata dan sebagainya. Nyoe sang gisa bak aneuk lom. Dan hanya-hanya memerintah ianya ba'at sahabat akannya aneuk dengannya ulang manok. Karenanya aneuk hana geuniet ianya aneuk akan manoknya Jumat. Ka hana habéh keunoe lam cerita geurumpok aneuk ka lheueh manok. Geutanyong, "Peue manok nyan?" "Jumat." "Ulang lom." "Peue Jumat, peue janabah?" "Janabah," ulang lom. Nyan hinan kan boleh jadi aneuk nyan geumanok na geuniet bandua peue. Secara zahir, bak geuyue ulang lom hana geuniet Jumat dalam manok janabah. Dan adalah nyoe ka laén masalah kheun lé aneuk ngon ayah bunoe. Dan peue wakana, wakaana, wakana. Hana teungku anda kan? Ka meuninggai pih na lom. Dan adalah tidak jauh dalam pikiran tanyoe bahwa dikatakan bermula maksud itu kebersihan, dan sungguh hasil ianya kebersihan tanpa niat. Nyoe lagée-lagée iktiraf. Pakon lheueh manok janabah, payah manok Jumat lom, payah plé ie lom. Makna manok kan plé ie meratai seluruh badan. Meunyoe tujuan daripada manok kebersihan, kan ka hasil tanpa niat. Ka lheueh niet janabah, ka lheueh plé ie ka rata, ka hasil manok. Meunyoe tadong rot tujuan manok kebersihan, keupeue payah niet lom. Dan tetapi ini satu kekejian pada wudu pula. Meunyoe nyan tapeugah keu muskil, hana payah niet taplé ie mantong ka meumada, wudu pun sama cit, cuma hideh kebersihan kecil. Ya kan? Ya. Bak anggota wudu kan taplé ie mantong pun niat. Ka gleh, meunyoe tujuan gleh. Wa qad ja'ala nafi ju'ila fi syar'i qurbatun, qurbatan, qurbatun. Dan sungguh dijadikan akannya wudu dan mandi dalam pandangan agama satu tata cara mendekatkan diri kepada Allah. Ya, berarti kan hanya bersih mantong tujuan ibadat. Nyoe ka ibadat, innamal a'malu bin niat. Untuk meunyoe Syafi'i peue Teungku Di? Sah, sahihah. Karena mazhab lain kamaliyah, innama sihhatul a'mal bin niyah, Syafi'iyah. Meunyoe mazhab lain, innama kamalul a'mal bin niyah. Niat itu untuk kesempurnaan amalan. Meunyoe Syafi'i kan tergantung sah dan tidak sah. Maka oleh karena demikian, ka jeuet keu qurbah, kon maksud nidhafah, tidak boleh tidak daripada mencari kelebihannya qurbah. Ini namanya ibadat. Qurbah ibadat untuk toe dengan Allah harus bareng dengan niat. Dan bermula siman yang telah mandi ia nyaman, kemudian berhadas ia nyaman, niscaya berwudu ia nyaman, dan tidak batallah oleh mandi nyaman. Lheueh manoe teubiet eunteuk. Nyan han jipakèk manoe nyan untuk seumayang. Karena manoe koh kayèe rayeuk, kayèe ubit jak keudroe. Tapi meunyoe ka datang penyebab hadas, payah tueng udhu. Manoe hana payah ulang, karena manoe hana bateue dengan berhadas kecil. Nyang bateue hadas kecil. Dan bermula yang lebih baik. Aham nyan afdal laju bermakna bahwa memelihara diri ia seseorang daripada demikian penyebab-penyebab hadas. Nyang gét tanyoe lheueh tamanoe, bék hana-hana mupu ka toh geunteuk laju, ka teupeh ngon ureuëng inong dan sebagainya. Ureuëng inong teupeh ngon ureuëng agam. Karena dawam wudhu termasuk ibadat. Hana tuho lé, ho sangkot. Nyang keulhèe hana payah tanyong karena geutuléh as-salis. Alif lam nyan ho. Nyang sunat. Yang disunat-sunatkan hari Jumaat. Nyang kalheueh manoe. Nyang keudua hana mupu lé, nyang keulhèe ju nyang ka mupu ilée memakai hiasan. Dan bermula dianya hiasan di hari Jumaat itu disunatkan pada ini hari Jumaat. Dan dianya zinah itu tiga. Yang pertama pakaian, yang kedua kebersihan, yang keulhèe peumangat bèe. Lhèe macam namanya zinah. Berarti kan zinah pakai cincin, kalung, kan nyan. Pakaian, peugleh badan, pakai bau-bauan. Adapun bermula kebersihan, maka yang pertama dengan gosok gigi dan mencukur bulu-bulu dan menggunting kuku dan menggunting misai. Peue bahasa Indonesia? Kumis. Na meurumpok qassu nyan makna cukur? Ya? Ya. Nyang bèk peungeut lôn. Ya. Makna lughat na dua. Makna syarak saboh. Kon krut. Bèk kalon ureueng ka ikrut meucé, ti droeneuh krut. Itanyoe ureueng beuet. Harus melalui tulisan dalam kitab. Qassu gunting. Inoe geukait in wafara, jika ka panyang, ka sempurna that, misé timoh ka trok bak mirah bibi, wahtija ila izalati ma zada, dan berhajat menghilangkan barang yang lebih kon semuanya. Nyan beugét ingat. Jadi, bèk na lôn kalon lé nyang krut-krut meucé. Karena nyang teuingat lôn ka lagèe nyan, maka lôn lok, lôn lok, lôn lok kitab hana bak syarat krut. Nyang na gunting, karena meunyoe ka itôb mirah bibi meukruh. Jadi, batas timoh misé 'et mirah bibi. Nyoe ka leubeh gunting, nyang keuh qassu. Nyang keu ka yakin, neupatéh hana wajéb. Peubuet aju peue nyang galak. Krut peue nyang na. Nyang hék bak tapeutheun, Abuya, kiban foto Abuya, na janggot na misé? Hana. Abuya Mudawali, bèk Abuya na meuri inti. Na teuingat bak foto. Nah, meutom neukalon kan? Inul na. Sang hana, Abuya Mudawali hana, misé hana, janggot, Abuya Doktor pih hana, Abon pih hana, Abon Tanjongan pih hana. Jadi nyan han jeuet tacok keu pedoman. Itanyoe pedoman bak kitab. Bèk salah. Nanti pakon na keubah janggot droe Abon Tanjongan hana. Hei, ka nyang keudroe. Kan wala taqtaru bi fi'lil ulama. Nyang penting pegangan pat. Nyang geuyue lé agama kiban. Gurée teuh bak jeuet taikot, taikot. Nah, han jeuet taikot, kadang model ureuëng pungo nyan, peue taikot. Nah, gitu. Dan ketinggalan barang yang telah terdahulu, ianya barang bak kitab taharah. Hana geupeugah lé, karena ka lheueh likot. Karena itamong dalam nidhafah. Berkata Ibnu Mas'ud, barang siapa menggunting, mengerat kerat kukunya di hari Jumat, geupeuteubiet lé Allah Azza wa Jalla daripadanya akan penyakit corona, dan geupeutamong, ya Allah, dalamnya seseorang akan obat. Nyan hikmah krut roh, koh ukée uroe Jumat. Maka jika ada ianya seseorang sungguh masuk ia akan kamar mandi. Nyoe kon kamar manoe rumoh. Hammam satu tempat pemandian nyang inan na ureuëng urot. Iplé ie, ie seuuem kadang-kadang diurot lom. Jadi, karena sumber penyakit daripada hana lancar darah. Jameun hana pel, hana ubat herbal nyoe jih. Cara peuubat meunyoe ka pruet kreuet hana mangat badan, hammam. Jak hammam, ideh na khadim di seumanoe tanyoe deungon ie seuuem, diurot deungon ie seuuem. Maka meunyoe tacok cara uroe jih keu jinoe, meunyoe ka hana mangat badan, cok kaca, pasoe ie seuuem, urot. Bak nyang troh keudroe, keudroe ju. Bak han troh keudroe, lagée bak rueng, mita ngon. Meunyoe hana, geulhat kaca, geupleue rueng. Nyoe, ulôn watée meukarat meunan. Karena jinoe hana payah meunan lé, karena peue takheun nyan? Krim-krim nyang panas. Peue? Nyang ka tanya laju na. Lôn pleue bak nyang na sagoe lagée nyan. Mari, ya. Keunan sagoe, ya. Lôn cilek inan, nyan meunan lé. Ha. Beres. Item. Karena sakét rueng poh 12 malam, pat tamita ureuëng murot tu. Nyang keujeuet peureulée ata nyan ubat-ubat nyan bacut. Pleue ju. Hak han teungoh taéh, ka teungoh. Lagée ureuëng urot cit, tergantung teuga tapleue hana teuga tapleue. Nyang paih nyang bulat bék meusagoe that. Nyang bulat bacut keunan mari-mari inoe, tapi aléh gadôh cét hom bék sampai ka gadôh cét mari. Uroe Hameh geutanyoe ka tajak bak teumpat pemandian air panas bunoe, atau Rabu, maka sungguh hasillah maksud, kon maksud manoe uroe Jumat, nidhafah. Kana bunoe? Nidhafah hana meucéh beungoh Jumat. Ada uroe Rabu, uroe Hameh, jeuet cit. Fal yatatayyab, tinggai nyang keudua. Ka beureuséh badan, tinggai pakai bau-bauan mantong. Maka hendak memakai bau-bauan ia seseorang pada ini hari Jumat dengan yang paling semerbak wangi-wangian nyang na bak droe teuh. Hana payah lakée bak gob. Padub macam na minyeuk wangi nyang paleng gét taboh uroe nyan. Liyaghlaba bihar rawaih kariha, supaya mengatasi dengannya bau-bauan akan bée nyang keji. Taboh minyeuk wangi nyang gét bée na gadôh bée badan nyang hana mangat. Dan sampai dengan minyeuk wangi, oh ya, roh, war raihah kepada penciuman hadirin, hidung orang-orang yang hadir pada sisinya. Pakon geuh tepat, na makna laén. Raihah bée nyang ka biasa. Roh bée agam. Raya bèk inong. Ci kalau mana roh nyang keu nyawöng. Hembusan, hembusan. Na kheun hembusan hana ipot. Hai bèk bak tanyoe, ipot cit ureueng laén. Ipot. Dalam bahasa sehari-hari, ipot bèe, ipot bèe. Peue nama? Makna laén hana. Berarti ka keuh hana taboh makna laén, taboh makna saboh laju. Makna saboh. Oke. Dan sampai dengannya bau-bauan, minyak wangi oleh bau. Bau kepada penciuman orang yang hadir di sisinya. Dan bermula yang paling disukai wangian bagi laki-laki, barang yang semerbak baunya dan teusöm warnanya. Jadi dalam kitab na geubeda parfum ureueng agam ngon ureueng inong. Geutanyoe nyang gasa. Nyang keujeuet meunyoe jinoe nyang cocok minyeuk nyang iboh-boh bak Hajarul Aswad. Nyan siuroe tapakèk lhèe uroe gohlom gadôh. Cuma leukit, le leukit, hati-hati bak taboh, itam. Nyoe. Nama menyegarkan. Jeuet, takana laén ka jeuet. Roh segar. Raihah bau. Merasa meunyoe istilah jinoe, tanyoe ka tapakèk bèe-bèe wan, percaya diri, hana kengket, meunyoe han, peue na mubèe badan lôn, taeu ureueng ka dua droe beureusen. Rawi ka beureusen, rawi neng ka beureusen nyoe. Hana mangat bèe, tamanoe pih hana lom. Bèe-bèe wan pih hana. Ka jeuet, kan? Kuota ka dua. Segar. PD, Partai Demokrat. Nyang gèt keu geutanyoe nyang bèe brat, tapi warna teusöm. Dan yang paling suka bauan perempuan, barang yang zahir warna teusöm bèe. Warna nampak tapi bèe kureueng, kareuna ureueng inong nyan cit that brat mubèe cit that igom. Tapreh rumoh na trok-trok woe. Peue, diriwayatkan demikian dalam asar. Hana hadis nyang dari Nabi. Meunyoe asar perkataan para sahabat. Dan berkatalah Syafi'i radhiyallahu an, "Man nadhafa saubuh qala hammuh, wa man taba rihuh zada aqluh." Barang siapa yang bersih pakaian, sedikitlah kesusahannya. Dan barang siapa yang wangi baunya, bertambahlah akalnya. Nyan mungkin surah bunoe. Tanyoe meunyoe gleh pakaian mangat bèe pede di. Ya, maka hana lé susah, hana kengket bak taduek, kareuna bajèe teugleh, meunyoe bajèe kuto ka lhèe uroe mantong tasuk, tatrok, tasuk, tasét, nyan bèe geutiek meupeungaruh. Kareuna bajèe ka kuto tasuk. Biasa tanyoe kan, untuk tasuk takalon. Na krok baru, meunyoe hana sôk lom, hana tinggai ti. Ka uroe keu lhèe. Hana pu uroe lé phon tasuk. Peungaruh reuôh diakibatkan bèe badan hana mangat. Nyoe ureueng mangat bèe meutamah akal. Karena kesegaran bunoe, kesegaran bunoe, tanyoe, tabeuet jernih pikiran geutanyoe hana meugawa. Dan adapun bermula pakaian, maka bermula yang paling cintanya pakaian itu yang putih daripada segala pakaian. Karena yang paling cinta pakaian di sisi Allah yang putih. Nyan kheun Imam Syafi'i ka habéh pakaian yang putih nyang gét. Sikureueng-kureueng geutanyoe gohlom ék tapeungaruh ureueng laén keudroe teuh. Cuma dalam lembaga pendidikan nyang ka diatur oleh peraturan kan. Cuma geutanyoe tuwoe ka peraturan laén hana berlaku, nyan bèk sampai nyang itam lah. Nyang mirah, uroe-uroe Jumat. Bajèe na, bajèe putéh. Hana tasôk. Nyoe kan ka geupeugah, hai, hai, hai. Dan jangan memakai ianya seseorang barang, artinya pakaian yang padanya itu warna yang kontras. Apa? Ka keu nyan laju. Warna kontras brat that, ijo meudre-dre, mirah meuhé-hé, kuneng meuheng-heng. Syahrah. Paih contoh dalam ahmar qani, mirah meuhé-hé, asfar pakék, kuneng meuheng-heng. Ya, na pun kalon kamoe saya. Tu cocok. Dan bermula pakai hitam itu tidak ia sebahagian daripada sunnah. Hitam hana ditamong dalam sunnah, dan hana kelebihan. Bahkan nyoe dalam geupeumeukrôh lé saboh jamaah ulama tatilik kepada pakaian hitam, karena pakaian hitam bid'ah yang diadakan sesudah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nyang jinoe ka ngetrend, nyang ngetrend. Watèe na musibah ka pakai pakaian hitam. Na meurumpok lam kitab? Ata gob mungkin nyan. Phon dipeugét lé awak-awak perkotaan ka takalon geutanyoe bak juru dakwah droe teuh TV. Ban na ureueng maté lam TV ka ureueng pakai pakaian hitam. Geuikotlah lé ibu-ibu di gampông, lé mamak-mamak di gampông, lé bapak-bapak di gampông. Sang-sang ka jeuet saboh sunnah. Nyan neupeugah lam khutubah, neupeugah bak dakwah. Geupakai hana masalah, tapi bèk geuanggap nyan satu kelebihan dan na peurintah agama. Laisa minas sunnah, wala fihi fadlun, dan tidak ada kelebihan padanya pakaian hitam. Bahkan geupeumeukrôh lé saboh jamaah ulama tilik kepadanya karena itu bid'ah yang diadakan sesudah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan bermula serban itu disunatkan pada hari Jumat bagi khatib, bagi orang yang sembahyang. Geutamah dalam kheun Nawawi, sunat bagi imam bahwa melebihi pada jroh hai'ah berserban dan memakai kain rida. Imum seumayang maksud jih. Meunyoe nyang beukhutubah khatib. Bak saboh masjid na dua droe ureueng nyang dikeue atau nyang rayeuk, khatib dan imum. Meunyoe nanggroe lôn nyoe hana, saboh ju imum cit. Khatib geuhnyan imum seumayang pih geuhnyan. Eunteuk lé geuhnyan geuatô imum rawatib dan geuatô khatib. Ipidie kan kalau khatib nyan tugaih beukhutubah. Imum tugaih dah imum. Berarti imum nyang geuatô lé imum nyan imum rawatib laén teuk, kon khatib atô. Meunyoe khatib urusan khutbah. Nyan inoe meupisah cit. Lil khatib wal musallin. Pakai serban sunat bagi khatib dan ureuëng seumayang. Kheun Nawawi sunat bagi imam bahwa geupeuleubeh pada gét hai'ah dan memakai serban dan memakai rida. Serban, hasil sunat serban, tapalét serban ateueh ulée langsung, hana keupiah. Atau ateueh keupiah di bawahnya serban. Atau keupiah ilée, oleh nyan baru palét serban. Dan nyang paleng gét, nyang paleng rayeuk. Beurayeuk serban, bék tapalét serban sabe ngon keupiah, bék. Lagée boh langgo irinang kan nyang rayeuk nyang gét kan. Meunyoe ubé ôt lagée panyöt culot. Tetapi na patokan, sepatutnya geubatasi panyang dan linteung dengan barang yang cocok dengan orang memakai pada adat dan pada zaman dan pada tempat. Sikon, payah kalon ureuëng dan kondisi tempat, kondisi karena yang geutanyoe biasa kadang-kadang berbeda bacut dengan ureuëng nyang ka trok tingkat ulama, tingkat rayeuk. Ulôn nyang gohlom jeuet lôn palét lagée serban Habib Umar bak meutingkat-tingkat nyan. Alèh nyan inoe ka meu-eu jak cok beureukat watée trok Habib yue palét serban. Ulôn jameun na gurée geulasah lôn, Teungku Ismail Isa almarhum, geulumpang minyeuk, gurée bak geulasah. Gobnyan kari nyang dong imum seumayang kamoe, gobnyan nyang kayém Abu Kuta. Na sigoe-goe Abu Angén sigoe-goe. Nyan Teungku Geulumpang Minyeuk pakai serban. Nyang keu lôn luwöng. Jadi model serban lôn hideh sanan. Gobnyan hana tupak lagi. Lôn bilék daerah nyan. Watée geutreun serban cit ka geulhah bak bintéh. Seumayang berjamaah. Geucok geupalét, lôn peurati kiban cara geupalét. Nyang geuh inan jeuet lom. Jameun kareuna hana ija rida, ija krông lôn ko. Nyan duek galak lôn pakai serban. Ija krông, ija krông lôn plah laju, lôn gulông, lôn peugah keu serban. Na foto roh jih jameun. Han roh lé serban ija krông. Hana ija rida. Karena tasaba jameun hana, jinoe ka leubeh. Contoh nyang jarang murah, ipuwoe, cuma roh ipuwoe ata nyang hana galak lôn, ata Yaman. Ata tiek inoe kana, nyang murah roh keudeh nyan hana galak. Bahkan meunyoe bak Abu Tumin geudeuet, lagée nyoe mantong tapakai geudeuet. Nyan peue ka pakai. Meunyoe rida harus tutup bahu. Tutup bahu nyoe jeuet peuet sagoe, jeuet lhée sagoe. Meunyoe hana tutup bahu kon rida. Meunyoe nyoe istilah awak nyang keren bacut kan sal itu. Tapi meunyoe sal na palét. Karena daerah dingin pakai ija bak teukue. Kaki tanyoe meukeuna mantong, bék that taingat ilée kan, bupah that keuneuk. Ho lom serban. Nah, kelebihan hana payah tabaca. Yang penting nyang geukheun serban teuh ka meuri lé. Wajah tasmiyah imamah. Imamah nyan meratai. Karena meunyoe kupiah lagée nyoe keunan deuh bacut ulée. Meunyoe ka serban, ka meupalet mandum. Jadi serban meratai, meratai kepala. Tutup habéh. Dan geuriwayat oleh Railah bin Asqa bahwa sungguh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, ia, Bahwasanya Allah dan malaikat Allah bersalawat mereka itu di atas orang yang memakai serban uroe Jumat. Nyoe seulaweuet malaikat uroe istighfar, geulakée amphon. Maka jika jipeumeukarat akan seseorang oleh panas, akrabahul, akraba, jipeumeukarat oleh panas. Nyoe tapakai serban seuuem, maka tidak mengapa dengan melepasnya serban sebelum seumayang dan sesudah seumayang. Yang penting watée seumayang mantong. Beuna, sigohlom taplôh, óh lheueh taplôh. Dan tetapi jangan cabut ia pada waktu berjalan daripada rumah ke Jumat. Dari rumoh tajak bak teumpat seumayang Jumat, bék ilée taplôh, trok keudeh taplôh. Dan tidak dilepaskan pada waktu seumayang, dan tidak ketika naik imam akan mimbar, dan tidak pada khutbahnya imam. Berarti dari rumoh u meuseujid bék plôh watée seumayang, bék plôh watée geuék imum ateueh mimbar. Geubeuet khutubah bék plôh. Nyang jeuet plôh berarti trok u meuseujid gohlom geumulai beuet khutubah. Watée nyan taplôh siat. Eunteuk lheueh seumayang, nyang ka seuuem, taplôh lom. Watée tawoe na peugah, minal manzil ilal jum'ah. Berarti watée tawoe jeuet hana pakai. Nyang keupeuet daripada nyang sunat, sunat uroe Jumat berpagi-pagi kepada tempat sembahyang Jumat. Geutanyoe karena ka biasa meuseujid, meuseujid jamek aju takheun. Inoe ka geuboh meuseujid, karena meuseujid hana musti untuk seumayang Jumat. Barangkapat jih. Asai di lingkungan rumah penduduk, khittatil abniyah. Dan disunatkan bahwa mengkasad ianya seseorang akan tempat sembahyang Jumat daripada 2 parsah dan 3. Berarti kiban cara uroe Jumat tateubiet rumoh tajak u lahé lé. Beuna jarak tempuh 2 parsah atau 3 parsah. Jamak kasar padum parsah? 16. 1 parsah padum kilometer? 6. Berarti 12 kilometer. Inoe Dambu. Dambu, batalion tadi. Jadi, bék tateubiet dari rumoh, leubeh-leubeh nyang toe that meuseujid, tajak aju bak teumpat seumayang Jumat, tajak u laén ilée, dari u laén baru menuju kepada Jumat. Di tanyoe teubiet mandum ilée singoh uroe Jumat. Keudeh bak batalion. Meunyoe u barat, po, u Legling. Na 12 kilometer u Legling? Hana. Yoh lom, Ulin. Dari Ulin tajak teukeunong. Nyan beutôi nyan. Ai yaqsudal jamek. Tateubiet dari rumoh hana menuju kepada jamek. Menuju ke Ulin ilée, menuju ke batalion. Di sideh baru menuju kepada jamek. Dan hendak berpagi-pagi ia. Maka uroe Jumat ka jeuet keu adat hana jak u laôt, hana meukat, hana sapeue pih. Ban beungoh jak u masjid. Dan masuk waktu berpagi-pagi dengan terbit fajar. Dan bermula kelebihan berpagi-pagi ke tempat salat Jumat itu rayeuk. Dan sepatutnya bahwa ada seseorang pada berjalannya kepada Jumat itu khusyuk, merendah diri, niat bagi iktikaf di masjid hingga watée sembahyang. Kasad bagi segera kepada jawab panggilan Allah Azza wa Jalla ke Jumat akannya seseorang. Nyan watée tajak beungoh that nyan, taniet lam até, Karena peurintah agama geutanyoe geuyue jak ban beungoh u teumpat seumayang Jumat dan bersegera kepada keampunan dan keridhaan-Nya Allah. Dan sungguh berkatalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa berangkat ke Jumat, nyan takot-takot salah makna, barang siapa istirahat hari Jumat pada saat pertama, ban tuboh taih laju ilée. Raha zahaba, berangkat kepada tempat salat Jumat di saat pertama. Tuboh, lheueh tuboh, maka seolah-olahan berkurban saboh unta. Dan barang siapa berangkat pada saat kedua, seolah-olah berkurban seekor lembu. Dan barang siapa berangkat pada saat yang ketiga, seolah-olah berkurban satu kibas yang rayeuk lungkée. Dan barang siapa yang berangkat pada saat yang keempat, seolah-olah menghadiah. Nyan kalon ka geubalek ibarat. Tanda manok hana hadiah satu kurban. Cuma dalam kitab Jawa, ya, na pendapat Ibnu Abbas dan na geusarankan untuk beramal bagi ureuëng-ureuëng yang hana mungkin berkurban dengan nyang ata likot bunoe, unta, leumo, kaméng, bék putôh asa. Dia manok tu. Dan barang siapa berangkat pada saat yang kelima, seolah-olah menghadiah ia akan sebutir telur. Maka apabila keluarlah imam menuju kepada mimbar, karena imum sunat bék awai tamong kan? Nyang hinan pih hai dia. Peue khatib nyang beukhutubah uroe nyan, peue khatib nyang khatib meuseujid. Nyang lahé nyang keudang buet khutubah uroe nyan. Hana awai that tamong geutôp buku laju. Dilipatkan akan catatan, buku catatan, dan disak langkeh akan pena. Hai. Disak langkeh akan pena. Bak dirafakkan akan kalam. Ho geurafak u langét. Karena asai-asai kalam idéh bak Lauh Mahfuz i langét ka habéh surah. Jadi pulpen-pulpen ka ipo u langét. Dan meusaho malaikat di sisi mimbar mendengar oleh mereka itu akan zikir, zikir ditulis sinoe dicocokkan dengan Al-Quran. Fas'au ila zikrillah. Ha, khutubah ini, wa'du dan pelajaran. Maka musannif pun geutuléh zikir. Maka barang siapa datang sesudah demikian, ka pulpen ka u langét, keureutah ka geulipat, hanya saja datang dia untuk hak seumayang mantong. Berarti lagée surah tanyoe. Di kamoe kon masalah jak beungoh nak pahala lagée geupeugah bunoe, cuma uroe Jumat nyang geupeuwajéb seumayang Jumat. Kamoe glah keuwajéb kan? Glah keuwajéb saboh rakaat mantong. Maka kamoe azan baru beudôh jak manoe. Khutubah pun tadeungoe tiep uroe tabeue kan? Oke, pakai kamat. Entah, saboh rakaat gitu. Ho ka, ka gata. Laisa lahu minal fadli syai'un. Tidak ada baginya daripada kelebihan sesuatu. Glah wajéb. Geupeugah teuk saat bunoe, karena makna saat inoe kan 1 jam, kan empat, padub uroe? Enam, 1 jam 60 menit. 1 menit 60 detik. Keunian. Saat nyang pertama hingga terbit matahari. Nyoe hingga aju. Awai ka lheueh peugah bunoe, fajar. Jadi terbit fajar hingga terbit matahari, nyan saat pertama. Berarti kalau teubiet mata uroe ka beurangkat. Yang kedua, hingga manyangnya mata uroe. Nyan pih manyang ka muphom tigalah. Hana geupeugah inoe, ka geupeugah bak laén. Ya, dan nyang keulhèe hingga imbisat, ka meuhambu mata uroe, itu ka itamong watèe duha, ka rata sagoe ka beungèh. Yang hina tarmadul aqdam, ketika terasa panas tapak watèe tajak. Watèe tajak ka panas tapak, padahai nyang panas tanoh. Karena panas tanoh, maka panas teumpat. Ka mulai su'um bak tanoh, nyan lhèe. Dan keupeuet dan keulima, ka habéh watèe duha. Duha a'la, duha a'la. Duha na nyang awai, na nyang bak teungoh, na nyang bak akhé. Nyoe duha akhé hingga gelincir matahari. Habéh. Dan kelebihan keduanya, ho ka, itu sedikit. Nyang lhèe, peuet lima. Peuet lima fadilah jih tinggai bidui po tu. Dan bermula watèe zawal, nyan hana lé kelebihan bunoe, nyan ka hak seumayang. Hana fadal padanya. Hana fadal di segi bukur. Hana itamong dalam berpagi-pagi. Ya. Ka itamong watèe seumayang hana lé, ka habéh. Dan kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam, bermula lhèe peukara, kalau diteupeue lé manusia kandungan dalam lhèe peukara, sungguh dipacu oleh mereka itu akan unta pada mencarinya lhèe peukara. Yang pertama, bang. Yang kedua, saf pertama. Yang keulhèe, berpagi-pagi kepada Jumat. Inoe hana ureueng meureupah bang. Hana ureueng pih meureupah saf yang pertama. Hana ureueng berpagi-pagi kepada Jumat. Lôn deungoe sejarah jameun, karena Masjid Raya di sinoe nyan batas jih Peudada Uling. Jadi, uroe ramé geujak geudong, sehingga na tanoh wakaf nyang geukheun, kheun tanoh ameh. Tanoh ameh, aléh nyang binéh lôn nyan 28 Sigunca. Tanoh ameh Sigunca bijéh dua boh talo. Nyang saboh talo nyang geujok keu Abon jameun, saboh talo teuk keu ayah Munsi. Nyan hasil daripada tanoh nyan keubu ureueng nyang jak uroe ameh keunoe jak seumayang Jumat. Keudom mungkin lam meuseujid aju nyan. Jadi na teumpat magun dan na tanoh nyang geuwakaf hasil jih untuk pajoh bu ureueng jak bak Jumat uroe ameh. Meunyoe uroe Jumat ada beungoh that geujak antroe. Hai Peudada. Meunyoe Uling toe bacut. Karena rumoh jameun meunyoe sinoe tajak u keudè dua boh sagai. Rumoh Teungku Ayah Teungku Khalid, Teungku Ahmad Kunyit. Saboh teuk rumoh Pak Wahab, rumoh Aceh, dua boh. Jalan hana, jalan takuak bak jeulatang. Kuak bak jeulatang. Kuak keu meunoe, payah meunoe tapeugah. Oh, tahu ka, kai tahu lom. Nak keupeue jauh keudè. Keudè Samalanga nyang na tatreun tutu tawét uneung. Nyoe ka ilheueh lé keudè, ya. Jameun keudè permanen Gampông Cina nyan. Nyan keudè barô Gampông Aceh. Meuseujid, bak iduek meuseujid nyan, Gampông Aceh. Jadi Cina ngon Aceh Samalanga. Kheun Ahmad bin Hambal radhiyallahu an, bermula yang paling afdal lhèe itu berpagi-pagi ke Jumat. Dan sabit dalam saboh hadis, apabila na lah uroe Jumat, geuduek para malaikat di ateueh pintoe masjid. Di tangan mereka itu kertas daripada pirak dan polpen daripada meuh. Ha, dak meutem bagi. Ha, bagi. Ka geurafak. Hana bagi lé. Menulis, mencatat oleh mereka itu akan awal fal awal, siapa yang datang duluan. Ateueh martabat mereka itu, poh ka geupeugah bunoe kan? Lom mita dari terbit fajar hingga terbit matahari. Dan datang riwayat dalam satu hadis bahwa sungguh Para malaikat geuseutôt oleh mereka itu akan orang laki-laki apabila terlambat ia daripada waktunya pada hari Jumat. Nyang hak jak bunoe teurbit fajar ka beurangkat. Ureuëng-ureuëng nyang hana trok, malaikat geujak seutôt. Maka menanya ia malaikat oleh ba'at mereka itu akan ba'at tentangnya rajul. Tapi droe teuma hana geutanyong bak ureuëng, "Ma fa'ala fulanun?" Peue ipeubuet lé si fulan? Dan apa penyebab yang mentakhir ia akan pulang daripada waktunya? Pakon teulat ijak? Maka menjawab oleh mereka itu ba'at, "Allahumma in kana akhkharahu faqrun fa'aghni." Ya Allah, meunyoe na penyebab terlambat seseorang itu karena fakir, maka kayakan olehmu akannya. Geuteulat saja. Na doa malaikat, nyoe gara-gara gasien teulat ijak, neupeukaya. Tapi beuingat kadang ujub, nah, nyang brat lom. Dan jika ia seseorang mentakhir akannya oleh sakit, maka neupeupuleh oleh droe akannya. Dan jika ada ia seseorang mentakhir ia akan jak oleh kebimbangan, maka neupeukosong oleh droe akannya kebimbangan demi ibadat kepada droe. Dan jika ada ianya seseorang mentakhir ia akannya jak oleh permainan, main game, punya, faqbal biqalbi, maka neupeuhadap lé droe dengan hatinya kepada taat droe. Neutuka bèk lé galak keu pub game. Dan adalah dilihat orang pada masa-masa dahulu akan saharan watèe dilikot fajar. Sahur laju. Dan sesudah fajar akan segala jalan dipenuhkan daripada manusia yang berjalan mereka itu kepada lampu-lampu, lampu-lampu, dan berdesak-desak mereka itu dengan dianya jalan kepada jamek, sama seperti hari raya. Hingga lenyaplah demikian. Jameun nyang ka tabeuet tanyoe geujak beungoh geuhitong dari fajar, tapi ureuëng jameun sahur ka beurangkat. Gohlom fajar, sahur ka mulai beurangkat hingga jalan peunoh ngon ureuëng. Jalan peunoh ngon ureuëng, yamsyuna fi syuruq. Maséng-maséng geumai banyak karena hana lampu jalan watée nyan lom. Geumai sulok. Nyan bèk neubeuet makna berjalan mereka itu dalam lampu. Jadi bola lampu geuproh geujak nyan dalam. Ka bicah aki teuh. Makna yamsyuna fi syuruq pakai lampu masing-masing. Karena seupôt kan? Ya. Meusak-sak lom. Biha turuq, bak jalan, meusak-sak bak jalan menuju kepada tempat bersembahyang Jumat. Sama seperti hari raya. Uroe jih, uroe jih ureuëng jak bak Jumat lagée jak bak uroe raya. Jinoe hatta darasa dzalik, sehingga terhapus demikian. Ka meutuka inoe, uroe Jumat hana, karena hana jijak u laôt peue, hana jijak u blang ka geuéh. Uroe raya ban sahur ka jaga, leubeh-leubeh aneuk miet ka lheueh bloe bajée barô kan. Tanyoe ikot kuota lagée aneuk miet cit. Nyoe uroe raya na beurangkat beungoh, tapi hana sahur pih, lheueh suboh. Ureuëng inong biasa, di seumayang suboh na gantoe pakaian, ka pakaian seumayang nyan laju jak bak teumpat seumayang uroe raya. Faqila, óh watée ka hana lé teujadi lagée nyan, orang berkata, bermula, mula-mula bid'ah yang terjadi dalam Islam itu meninggalkan berpagi-pagi kepada tempat sembahyang Jumat. Dan bagaimana tidak merasa malu orang Islam daripada Yahudi dan Nasara? Padahal mereka itu berpagi-pagi kepada biya', bai'atun biya', tempat ibadat Yahudi, dan kanisah, gereja, tempat ibadat Nasrani, uroe Sabtu dan Ahad. Ya, awaknyan lam lagèe tadi. Sampai ngon jinoe, geutanyoe ka meutuka. Jameun ureueng jak bak Jumat lagèe uroe raya, jinoe hana lé. Ka keutinggai uroe raya mantong nyang jak bak beungoh. Nasrani dan Yahudi teutap lagèe that mantong. Meunyoe Yahudi uroe Sabtu, Nasrani uroe Ahad. Dan ureueng seutôt dunia, bagaimana berpagi-pagi mereka itu kepada kaki limong keudè untuk jual dan beli dan mencari keuntungan. Ka meubalek inoe. Seumeujid nyang teumpat gèt hana ureueng jak ban beungoh, tapi u keudè teumpat nyang paleng brok dalam pandangan agama, ban beungoh ka u keudè, leubeh-leubeh nyang meukat pasar pagi, meukat kupi, ya. Lumputu, Lumputu. Lumputu poh 5 trok teuka na barang. Pat lom, pat na ju, pat lom. Falam, falima, ya, falam. Tuléh falam, filem, lagèe nyan tuléh dah. Falima la yusabiquhum tullabul akhirah. Maka kenapa tidak berlomba akan mereka itu tullabud dunya oleh tullabul akhirah? Bahkan hana soe tandingi ureueng tuntut dunia ban beungoh ka u keudè. Lam deh ureueng tuntut akhirat geutandingi ureueng tuntut dunia ban beungoh gobnyan keu teumpat ibadat. Dan na ureueng peugah bahwa sungguh manusia adalah mereka itu pada hampir mereka itu di sisi tilik kepada zat Allah Ta'ala Subhanahu wa Ta'ala, ateueh kadar berpagi-pagi mereka itu kepada Jumat. Keunan geubi watèe untuk jak kalon Allah lam syeuruga singoh. Nyan toe ngon jiôh meunurot bagah dan teulat jak bak Jumat. Mudah-mudahan geutanyoe hari nyang paleng jiôh. Hai. Igoe ikeue ya kalon Allah Taala geutanyoe paleng jiôh, karena paleng teulat jak bak Jumat. Iqamat. Nyan pih gohlom teuji. Bak-bak rot. Dan masuklah, oh, namanya? Mana? Dan masuklah Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu pada pagi-pagi akan Masjid Jami atau tempat salat Jumat. Maka melihat ia akan tiga kelompok yang sungguh mendahului oleh mereka itu akan Ibnu Mas'ud dengan berpagi-pagi. Maka susah ia karena demikian. Ya, ureueng awai. Ibnu Mas'ud na termasuk sahabat. Nah, ya, gobnyan trok u seumeujid ka kalon lhèe droe ureueng leubeh awai. Susah keuh. Dan jadi, ya, masuk ia, berkata ia, Ibnu Mas'ud dalam hatinya, hal keadaan mencela baginya dirinya. Rabi' arba'ah. Yang keempat daripada empat. Ikei lôn bui peue ureueng nyoe. Awai ke. Wa ma rabi' arba'ah minal bukur biba'id. Dan tidak yang nomor empat daripada empat daripada berpagi-pagi dengan jauh. Mantong kira hana lom keluar daripada bukur, tapi gobnyan susah, jeuet keu susah. Lôn bui peue jeuet keu susah. Ditinjau daripada sa'ah, mantong jitamong dalam bukur. Tanda geutanyoe geupeunténg dalam jiwa gobnyan beu awai jak bak teumpat. Wallahu a'lam.